great blessing. Pero it's a warning. Nagatuntanan ng mga silot ito yung suon. So, di ka magpumat sa Ginoo. Ang tabo. Ba? So, thank you, Pastor and his family, no? So, every time sa tuwang Sunday afternoon, ison, atong buhaton, family nga mga special. No, next Sunday afternoon, ang special is, I believe, ang ato ang Manuel family. No, Manuel family. Na yun na po, last time. No, ayun. Yun na natama ahead of time. Okay, so thank you again, Pastor and family, sa inyong special. And by this time, I hope andam ng tanan. Amen. Sa to sa pinaka-importante part sa itong pagibahang karon. Ang ginahang yung tanan, please refrain from anything na makarestoro mo sa itong service. Wanay magawas-gawas, wanay magtindog-tindog, ang magstorya-storya para dili madisturbo ato ang pagibahon karon, ato ang tagad of utmost respect ang preaching of God's word. Amen. By this time, akong tawag atong pastor to please come and give to us God's word. Ato welcome tulong sa inyo. Amen. Thank you for that. Ako ipahibalo nga mo to among last nga practice ganina. Sa mo to among last nga practice diri karon. Ito, so praise and thank the Lord. So ako ra gyud nakadaot didto kay pagkatundef gid ako di ko kadung nota. So ako ang anak, ako ang wife, mga gwapong mga tingog pero ako ra gyud nakadaot sa ila. So di mo ko parts family siguro. Ito. So muna ingon pa nila nga pawaliha lang ko ila ko pakantaha. Anyway, praise and thank the Lord. It is a great opportunity no nga makakanta ta para sa Ginoo. Amen. And I hope that you are also excited nga manganta ta para sa Ginoo. And men, mga men, ayaw mo kalimot mga men, karong Domingo kita manganta sa morning. So, ay gud mo binuang. So, moadto ko dito sa ato ang mga kuan. We will be meeting mga men and mukanta ta sa karong umabot nga Sunday, no? Kay akon man karon ang ato ang gitawag nga tribute for fathers will be next Sunday pa. Even though the world today celebrates Father's Sunday, Father's Day, pero kita palayta every last Sunday of the month. And ay mo kalimot, dili na budta man yudto karong umaabot nga Sunday, every end of the month we are having a fellowship, no? Lunch fellowship together. So if you are planning to be with us, I hope nga stay with us karong umaabot nga Sunday sa atuang lunch. Kay para after lunch, we will be having katong Exodus. Nag-study mo sa Exodus? Ha? So ay mo kalimot ha. So we will be having a Bible quiz karong umaabot nga after service, before service. So magkaroon ta og gitawag nga quiz, no? In the book of Exodus. No, I hope na inyo ang gitawag nga na-memorize na or na nag-study na mo sa book of Exodus. Amen? I hope na nag-study mo. Natay mga siguro gamay lang nga games nga mga icebreaker nga games. Pero mag-focus ta sa quiz because every end of the month natay mga fellowship, mga games. Pero karon we will be having a quiz. So study mo sa book of Exodus. No, book of Exodus kay para anta sa inyo ang mga grupo mag-create mo group by 2 or by 3 within your group kay para tanan makadula, no? Naay gitawag na from group 1 o group 2 naay mga magkauban and pagkahuman ma-eliminate ang uban. So, ang katong mga ma-eliminate, may mo lamang audience sa kwan. But everyone could join, no? Sa natay level 1, level 2, ug level 3. Okay? So, I hope that you are now reading your book of Exodus para sa ato ang fellowship this coming Sunday afternoon, no? So by this time, so much for that mga kaigsoon. I would like to ask you to please open your Bibles with me in the book of John, chapter 17, verse 16. Kaganina ang buntag, we talk about the fatherhood of God.
ang pagkaamahan sa Dios sa atoa, and that message is a great blessing, yun. I believe it's a great blessing, mga kaigsunan. We understand the privileges nato isip mga nahimo na nga mga anak sa Dios. But karon mga kaigsunan, I would like to talk about something different from the morning, but very practical for our everyday life. And para atong mabawaan, unsa di ay dapat ang kinaiyahan sa usa ka tinuod nga Kristohanon. John chapter 17 verse 16, palito tindog tong tanan. Only one verse karon ato ang gitawag nga pagbasahon mga kaigsunan. And part lang sa high priestly prayer sa atong Ginoo. No, this is the high priestly prayer of the Lord Jesus Christ, ang John chapter 17. But isa lang ka verse tong kwaon. John 17 verse 16. The Bible says, "They are not of the world, even as I am not of the world." Let's pray. Father God, uban niya ang among pagtuon sa imong pulong karon. Nagahimig panalangin, Ginoo, wisdom, Lord, that we could understand the things that you want us to know. Ikaw maghatag ka na mo kadaugan, Ginoo, maghatag ka na mo blessing, maghatag ka na mo, Ginoong Dios, og kaalam that we will be understanding tanan, Ginoong Dios, nga imong gamiton nga mobag-o sa among mga kinabuhi. Transform our lives, Lord, through your word. In Jesus' name, amen and amen. Palihog, manglingkod ta nga tanan. The title of the message nga atong bagaisgutan karon mga kaigsuonan is The Character of True Believers. The character of true believers. So ang kinaiyahan, pamatasan sa usa ka tinuod nga magtotoo. Sa Bible, ito nakitaan, gibasa kanina in John chapter 17 verse 16, sila dili iya sa kalibutan, maingon nga ako, according to Christ, dili iya sa kalibutan. Now, as I have told you kanina, ang John chapter 17 is known as Christ's High Priestly Prayer. In this chapter, ato makitaan that the Lord Jesus Christ was praying for His disciples. So ato makita mga kaigsuonan that the Lord Jesus Christ is praying for His disciples. Ano mo ang verse 9? If you're there, say amen. I pray for them. I pray not for the world, but for them which thou hast given me, for they are thine. And this, in this prayer, Jesus Christ is talking about the disciples. That Christ is actually praying for them, praying for the disciples, para wala di malaglag sa ila, but only one ang nalaglag mga kaigsunan, because it was already prophesied, verse 12, while I was with them in the world, I kept them in thy name. Those that thou givest me, I have kept, and none of them is lost, but the son of perdition, that the scripture might be fulfilled. So ato makitaan mga kaigsunan, verse 12 is the sign nga ang verse 9 is talking only to the disciples. No? Christ is referring or praying for the disciples. Sa verse 12, gibantayan ni Jesus Christ tanan nga iya para muway malaglag dalang giusa so that the scripture might be fulfilled. So gitagdan adaan, Jesus Christ did not fail kay nganong nalaglag si Judas, but it is actually an accomplishment of what is already written. Nga naagi usa di ay nga magbudhi para tagaan og way nga mahimong mahatag ni Jesus Christ ang iyang kinabuhi alang kanato nga tanan. Nato makita mga kaigsunan that Jesus Christ was not only praying for the disciples. In verse 20, please, neither pray I for this alone, but for them also which shall believe on me through their word. So ato makitaan mga kaigsunan that the Lord Jesus Christ will be praying also for them that will believe. Meaning, for you. Nagampo po ang atong Ginoo para sa imo, for you nga nagtuo sa pulong nagiwali sa mga apostoles and those who follow the apostles. And kita karon niabot sa tuwa ang pulong mga kaigsunan. Actually, Jesus Christ is also
praying for us specifically today. So ato makita mga kaigsuonan nga Jesus does not merely say that believers sa tuang text, going back atong text, to these believers, ginaampuan ni Jesus Christ na siya gusto makita sa ilaha. Christ wanted to see something from these people nga yang ginampuan, nga ma-achieve sa ilang kinabuhi. Sa atong text mga kaisunan, Jesus did not merely say, I pray that they will be out of the world. You see, Jesus Christ did not only say, they are not of the world. Dili na mao ang giingon ni Jesus Christ. Ang yang giingon sa atong text going back, they are not of the world. And look at this. Even as I am not of the world. So, imong sabton, kung sa unsang pamaagi that Jesus Christ is not of this world, kita pod, in the same way, dili pod ta iya ni ining kalibutan. Okay? Because Christ made it clear ang comparison. Wala lang siya nagpray for us believers nga mahimo nga we will not be of the world. Because may karon nga Lord, make these people not of this world. Taman lang din na, what does it mean? Unsay pasabot nga ikaw dili na iyas kalibutan. But Christ made it clear, even as I am not of the world. So this is a very remarkable statement mga kaigsunan. Christ compares the believer's relationship to the world with His own relationship to the world. So the question before us, karon nga kaponon mga kaigsunan, what does it mean to be not of this world? Unsay pasabot ana? Nga moingon ka nga you are not of this world. Dili ka iya sa kalibutan. Unsay pasabot ana? Remember this. Sukad ka nga nahimong iya ni Kristo, dili na ka iya sa kalibutan. Ay di naman ka iya sa kalibutan na ay character, na ay kinaiyahan ang mga tao nga dili na iya sa kalibutan. Now remember this, wala ka nga pastor, lisuda na pastor yun, saan ako na pag-achieve sa akong kinabuhi? It is achievable. Why? Because Christ is praying for you. Nagaampo siya para sa imo. You see? Christ is praying for you. Og dili na gitawag na mahimong mapakyas ang prayer ni Jesus Christ. Everything that the Lord Jesus Christ prayed is answered. So tutanawon karon, unsay pasabot ani nga moingon ka nga we are not of this world, just like how Christ was not of this world. Number one mga kaigsuunan, the Christian is not of the world in identity. That's the first one. The Christian is not of the world in identity. Not merely different, di lang kay lahi ka, but you are different because you are like Christ. Nahimo na kang sama ni Kristo. Many people are different from society, but that does not make them a Christian. Naay mga tao nga lahi ilang personality, naay mga tao nga lahi ilang tradisyon, naay mga tao nga lahi ang ilang religion. But Christ did not say merely, they are not of the world. He said, they are not of the world, even as I am not of the world. The true test is not whether we are unusual. Dili ingon nga unusual. The test is, are we different from the world in the same way Christ was different from the world? Kagahapon, as we have our discipleship lesson kagahapon sa ato ang mga workers, I have told them that they must be proud because there is distinction na ay kalahian ang imong pagkamagtoo sa uban. Only the Baptist Church is truly believing that the Bible is his final authority. Ang Baptist Church lang gid, wala na ilain. Now, let us compare the Baptist Church to other churches.
No, let's say for example, ang Roman Catholic Church, unsa ilang authority? Yes, one of the authorities sa Roman Catholic Church is the Bible, but the Bible is only one of them. They also believe in sacred tradition and the magisterium. You see? Ang ilang pope is infallible, dili siya masayop according to them. So di lang kay Bible. And most of the time mga kaigsuonan, pag mag-contradict gani ang Bible, and then they prefer to follow their leaders and not their Bible. Look at the gitawag ng mga Seventh-day Adventist Church. Wa ko nang dauta, I'm just telling the truth. Look at the Seventh-day Adventist Church. Unsa ilang authority? Yes, of course, they claim that the Bible is the authority, but they also receive the writings of Ellen G. White as their authority. You see? Look at the Latter-day Saints. What is their authority beside the Bible? Their authority beside the Bible is the Book of Mormon. Look at the Jehovah's Witnesses. They claim that their authority ang Bible, but beside the Bible, their authority is the Watchtower publication. Maupod na ilang authority. You see? Look at the Iglesia ni Cristo. They claim that the Bible is their authority, but beside the Bible, their authority is the writings and the teachings of Felix Manalo. Among all religions, mga kaigsunan, only the Baptist Church ang nagtuo that the Bible is his sole, infallible authority, final authority. That's why we are different. No? Mo nang lahi. Lahi atong inistoryahan, lahi atong sininaan, lahi atong mga practices. Why? Because our authority is the Bible. Pulong sa Ginoo. You see? Muna nga, if you will be joining other groups of people, and then pagkauman, mabati ni mga lahi man ko, lahi man ta, be proud of it. You see? Because it does make a difference what you believe. Kung unsa imong gituhan, it must create difference sa imo. And even atong punchline, rooted in Scripture, centered in Christ, making a difference. Your faith in the Scripture and Christ will create difference sa imong kinabuhi. And the difference is we are becoming like Christ as we grow sa ato ang kinabuhing Kristohanon, mga kaigsunan. Christ was not of the world in his nature. Jesus possesses a holy nature. Though fully man, he was without sin. Tanawon nimo ang Hebrews chapter 4, mga kaigsunan. Hebrews chapter 4, verse 15, please. Hebrews chapter 4, verse 15. The Bible says, "For we have not an high priest, which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin." Si Jesus Christ way sala. Pero ang pangutana karon, pastor, how can we become like Christ in nature? Nga we are born in sinful nature. We are born inheriting a sinful nature. Psalm 51 verse 5, tanawa ang gingon ni David. Psalm chapter 51 verse 5. Ang gingon sa pulong sa Ginoo, mga kaigsunan, "Behold, I was shapen in iniquity, and in sin did my mother conceive me." But Christ was different. So what happened? Pastor, unsa man nahitabo, pastor? If we are different from the world because Christ is also different, how come nga mahimot ang pareha ni Christ nga I am born having this sinful nature? Nakanindot lang, mga kaigsunan, when you believe in Christ, a very familiar verse, 2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17, mga pinangga. Open your Bibles with me there. You're there, say amen. "Therefore, if any man be in Christ, he is a what? New creature. All things are what? Pass away, meaning namatay na. All things are passed away. Behold, all things are what?
Become new. Bag-o na ang tanan. You are a new creature of God. A Christian is not merely a better sinner. A Christian is a new creation. The difference between a believer and unbeliever is not merely behavior, it is nature. A lamb and a lion are different by nature. A dove and a raven are different by nature. Likewise, the child of God has received a spiritual life from God. Nahimo na nimong na-receive ang divine nature. As what we have read in 2 Peter chapter 1, mga kaigsunan, open your Bibles with me there. Verse 4. Kung ibasa kayo ng buntag, let me read it again. Whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by these ye might be partakers of the what? Divine nature. So you already have the divine nature, mga kaigsunan karon. So inan ka no? Nasagulan na ka og pagka-Dios. Divine nature is given unto you since you believe. Inana pagkanindot ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo sa imo mga pinangga nga mga kaigsunan. Inato makit-an mga pinangga, Christ was not of the world in His office. Sumala pa ni Jesus Christ in John chapter 18 and verse 36. John 18 and verse 36, mga kaigsunan. Open your Bibles with me there, please. The Bible says, Jesus answered, my kingdom is not of what? This world. If my kingdom were of this world, then would my servant fight, that I should not be delivered to the Jews. But now is my kingdom not from hence. So the kingdom of Christ is not of this world. Ang iyang mission is from heaven. Iyang work, heavenly. Iyang purpose, eternal. Now karon, just like Christ, ang ato pong mission di na lang kay diri sa kalibutan. Extended na ang ato ang mission, mga kaigsunan, not only the things of this world. But our mission is beyond the things of this world na karon. Naantay eternal purpose. Ang atong purpose, mga pinangga, is dili na lang kaning mga butang atong pagpaningkamot sa kalibutan. Atong mga plano sa kalibutan bitaw, atong mga plan, unsa man atong mga plano? Natay mga plano, natay mga paglantaw, natay mga pangandoy. Kaniadto, di ba? Sa diha nag-eskwela ka, especially katong mga elementary, sa among panahon sa una, kaya ba ito yung mga formal team o sulating pangwakas nga imo ang isulat unsa imong mga ambisyon. Nya patindugon ka sa tubangan, magpaila-ila. My name is Marlon James Kadungog. When I grow up, my ambition is, we have ambition. Natay mga pangandoy. No, usahay no, ang mga pangandoy sa mga bata, kagipangpatay lang sa sistema sa itong panahon karon. It's skilled. No? Sa una, gusto gid nako nga mahimong doctor. Kuyawa no? Mahimong doctor. Pag-abot sa pagdako na, wag kay paglao may doktor kay pobre kita di way kay paskwela nimo. Sige ko na lang, albularyo na lang. So, ato makita ang kaigsunan. Kasi our dreams are killed. Pero karon nga nahimo na kang Kristohanon, yes, those ambitions are very good. No? I was talking about with one of the young people yesterday. I asked her nga, sister, unsa man ang imong may gusto pag dako ay kanang pag mga 10 years from now? Siya nga, kubalo pastor. Di ba unsa man imong gitawag nga gusto nimo nga imong buhaton? Ako kabalo pastor. Unsa man imong gusto nga trabaho? Ako kabalo pastor. Unsa man ang imong nga gina-enjoy karon nga buhaton? Kaya pong ko kabalo pastor. I told her nga, sister Yani, karon pa lang daan, pray for it nga nakay purpose ba? Nga prepared ka karon pa lang daan. No.
Let's say, for example, nga, pananglitan, gusto ka karon mahimong English teacher in the future. So, karon nga high school pa lang ka, everything you do is nagasupport sa imuhang plano in the future nga mahimo kang English teacher. Imong gina-develop imong English skills, imong gina-develop the way ka magistorya, no? Imong ginabasa ang mga libro nga related sa imong gusto for you to be prepared. Pag abot sa panahon nga itugot sa Ginoo nga kana gyud ang imong calling, dili kay divert sa Ginoo, then you are already prepared. You see? So ato makit-an inevitable man ang future, maabot man gyud na. That's why we need to be prepared. Mahimo tang gitawag na manganda mga kaisan kay ngano man ang taong andam mas magamit sa Ginoo. Your studies is part of your service sa Ginoo. Kay ngano man, you will be prepared. Pinagi niya na. You see? Pero karon nga nahimo na kang Kristohanon, naanay different nga approach ang imong paglantaw sa kaugmaon. When you think about your future, imo nang huna-una, kung mao ni ang akong mahimong future, magamit ka ko sa kahimayaan sa Ginoo pinaagi niini. You always include God sa imong mga plano. You honor God with your plans. And remember this, God will not stay in a place where He is not honored. You will forfeit the blessing of God if you will not honor Him in your life. Muna akong ginabalik-balik sa inyo ha, ayaw gid niyo guna-una nga seek all things and God shall be added to you, no? Mamo na ang kalibutan karon. Unahon na ako ni akong pag-eskwela, unahon na ako ni ako ang pangandoy, unahon na ako ni tanan. Pag maangko na ako ni, musimba na rin ko kay akong idugang ang Ginoo. That is the opposite of what the Bible teaches. The Bible teaches, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ang ubang butang mo'y idugang dili ang Ginoo. Ayaw baliha. Kaya ato mang ginabali, atong kwaon ng ubang butang, pagkahuman na plaster na, idugang ang Ginoo. No. It's very wrong mga pinangga ng mga kaigsunan. It will not give you satisfaction sa imong gitawag na kinabuhi. You see? So Christ's office is not of this world. Ikaw po karon when you are saved, na kay higher purpose sa imong gitawag na kinabuhi. And you are a chosen generation. In 1 Peter chapter 2 verse 9, open your Bibles with me there. 1 Peter chapter 2 verse 9, the Bible says, "But ye are chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a peculiar people." Ano ka this? Nganong peculiar people man ka? Nganong special man ka in the eyes of God? Ngano man? That ye should show forth the praises of Him who hath called you out of darkness in His marvelous light. Your greatest purpose, mga kaigsunan, is show the praises of Him. Your life must be a praise to God, mga pinangga nga mga kaigsunan. So we are now ambassadors of Christ. We are light in darkness. We are salt in this corrupt world. Our highest purpose is not earthly success. Our highest purpose is to glorify our God. You see? And we talk about the character of a Christian. Remember this, Christ was not of the world in His character. Because our identity is Christ. Christ is not of this world in His character. Kita pud mga pinangga nga mga kaigsunan, dapat atong character may mong Christ-like. This is where the difference should be visible. Christ was holy, pure, truthful, compassionate, separate from sin. And He left an example for us. 1 Peter chapter 2 verse 21, "For even hereunto were ye called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that ye should follow His steps." So nagbilin og example si Jesus Christ that you should follow His steps. So mga pinangga, this is very important. Dapat makita ang kalahian sa atua. Dili lang sa simbahan, dili lang sa kada Domingo, but it must be every day. Sa imong trabaho, sa imong eskwela, sa inyong balay, sa imong business, sa imong inistoryahan, sa imong conduct, a Christian should be recognized as a follower of Christ. Nang pangutana karon,
Mga estudyante, ito mga student, sa inyong mga classmates karon nga inyong mga nakahalubilo nga mga tao. Example, mabaw-an ka nila nga Christian ka, pinaagi lang sa imong mga ginabuhat? Will they know that you are a believer? Basin kung mamalikas sila, mamalikas mong ka. You see? Basin kung magkating sila, ikaw pa'y mag-una-una. Basing manglibak ka, manglibak sila, ikaw pa'y mag-una. Day! Kadungog ka itong istorya, day. Basta ikaw ang mag-una-una. Now, I hope it's not easy to live as a believer in this kind of world. But we are not called to be comfortable. We are called to be conformed with Christ. So mga pinangga nga mga kaigsunan, listen carefully, it's hard. But the identity of Christ is different. Your identity is in Christ. You must be different. Na ato makita mga pinangga. Unta no? One day, naay mo dool sa imong, excuse me, unsa day imong religion? Lahi lagi ka. Ninduta no? I hope mahitabo na sa imo one day mga pinangga. You would allow the work of the Spirit sa imo ang kinabuhi. And by the grace of God, people can see Jesus in you. Ngano man, your identity is not of this world because your identity is Christ. Number 2, mga pinangga, mga kaigsunan, the Christian is not of the world by experience. Not only by identity, but by experience. Truth must move from head to heart. Do we actually experience the separation from the world? There are certain testings or testing moments that reveal who we truly are. Atong masukod, kung gitawag na kinsa gid ta, unsa gyud ang ato ang gitawag na identity mga pinangga nga mga kaigsunan. Na karon, sa unsang pamaagi man, ma-reveal ang atong tinuod nga identity. Sa unsang pamaagi man, ma-reveal kung kinsa gyud ta or unsa gyud ang atong tinuod nga kinaiya. Na number 1 mga pinangga, trouble reveals whether we are of the world. Pag mabot na ang trouble, when everything is taken away, where do we run? The world runs to bitterness, but the believer will run to God. Ingon pa ang pulong sa Ginoo, Psalm 46 verse 1, please. Psalm chapter 46 verse 1. If you're there, say amen. God is our what? Refuge and strength, a very present help in trouble. Trials reveals our true citizenship. When earthly comfort disappear, the child of God discovers that heaven is still secure. Now, in the practical side, sa practical nga pamahagi mga pinangga, paminaw, pananglitan. Nagatubang ka karon og dako kay nga pagsulay sa imong kinabuhi nga mahimong reason nga sa puton gug kapag-ayo. Kumusta man ka? Unsa man ang imong gitawag nga reaction? I am not saying nga ang tinuod ng Kristohanon dili na sa puton gyapon ka. Nay panahon nga maglagot gyapon ka. Nay panahon nga masuko gyapon ka. Nay panahon nga wa gyapon kay kalipay. But at the end of the day, you will be grieved. Kabalo ka nga nasipyat ka og namali ka. Kabalo ka unsa ang gitawag himuon sa kalibutan. Naay kalahian ang tao nga kalibutanon og tao nga magtotoo.
Let us think about a scenario. Pananglitan, gikan kas trabaho, unya pagkahuman, gisurang-surang ka sa imuhang mga anak. Pag-abot nimo sa imuhang panimalay, nakabuhi ka og istorya sa imong mga anak. Nasakitan sila, nakasala ka, nakaistorya ka og mga dili maayo sa ilaha. Ang tao nga dili luwas, unsa man iyang ingon, i-justify niya iyang kaugalingon. Ngano manggod nga ila kong gisurang-surang? Ngano manggod nga ila akong gihilabtan, nagikapoy ko karon? Ngano manggod nga mag-inana sila sa ako, kaniya akong mga anak, maagay ko ulo? Nga, gihago ako karon? I-justify niya yung gagalingon. Pero kung ikaw tinuod na nga save, pag uli nimo sa imong panimalay, kapoy ka, hago ka, gisurang-surang ka sa imong mga anak, nakabuhi kag istorya. The same way gyapon, nakabuhi ka kag istorya nga dili maayo, napasakitan gyapon ni imong anak in the shorter sense, nakasala gyapon ka. Pero aya ka matulog, dili nimo justify imong kaugalingon. Di ka moingon nga mayra pod nila, gisapot-sapot ko nila, gikapoy ra bagyog ko anak kaninana. Ang imong button, Lord, pasaylo ako Ginoo. Nasipyat ko ganina Ginoong Dios. Nasayop ko sa akong gibuhat. You see? Ang magtotoo o dili magtotoo, pareha na sila makasala. Pero katong dili magtotoo, dili believer, i-justify niyang gugalingon. Pero katong tao nga nakailan na sa Ginoo, mangayo siya pasaylo sa Ginoo, kay kabalo siya nga sipyat siya. You see? So kumusta man when you are facing trouble? Kinsa man ang pinakauna nimong gitawag nga giduulan? I hope ang Dios ang imong una giduulan. Job lost everything. Job lost his health, his family, his wealth. Yet he still worshiped the Lord. That is the mark of someone who is not of the world. Kaya ang imong pagsimba sa Ginoo dili tungod sa unsa iyang gihatag sa imo. Ang imong pagsimba sa Ginoo kung dili tungod kung kinsa siya. Amen? And ikaduha mga kaigsuonan, naay mo reveal through experience kung tinuod ba gyud ka nga iya sa kalibutan or iya sa Ginoo. Prosperity. Prosperity reveals whether we are of the world or not. Di ba usahay ang atong ginaingon akong gisulti sa una, kani bitaw siya na mga tao no nga magsa-istorya, naisilingan ni dato. Kunya pag dato, nahimo nang strikta na, di na masabtang batasan. Nya mo rin ka nga, kani bitaw siya no, niga ko na gyud, kanang nabag-o gyud siya. Nabag-o gyud siya tungod sa iyang pagkadato, nalahi na siya. Tungod kay ni dato na siya. Di ba, wala na tasahay? Pero mga kaigsuunan, ang wealth will not change the person. Dili ka bag-uhon sa kwarta. But wealth will reveal your true identity. Wala sa nabag-o sa kwarta, kung dili, na-reveal lang kung unsa gyud siya katinuod, o unsa ang tinuod niyang kinaiya. Now, ito makita mga pinangga, prosperity sometimes will reveal who truly are we. Adversity is difficult, but prosperity can even be more dangerous. Kaya nga naman, pinagi niya na, makalimot ka sa Diyos, pinagi niya na, makaunahuna ka nga kaya na nimo, and sometimes we will love the gift more than the giver. Mabitaw na, nga nagplano ang Ginoo nga iyahang tagaan o grabe nga panalangin ang Israel, pero ayaw na niya gibuhat, gi-remind gid niya daan ang Israel. Deuteronomy chapter 8 mga pinangga. Deuteronomy chapter 8 verse 18. If you're there, say amen. Verse 17 and verse 18. And thou say in thine heart, my power and the might of mine hand hath gotten me this wealth. But thou shalt remember the Lord thy God, for it is He that giveth thee the power
to get wealth, that he may establish his covenant, which he sware unto thy fathers, as it this day. Giremind sa Ginoo. Basig makaingon mo na kamo ang hinungdan nga nahimo mong haruay pinaagi sa inyong kaugalingong pagpaningkamot. Ang Ginoo, ayaw mo kalimot that it is God. Ang Ginoo mo'y naghatag sa inyo ana nga opportunity. So we must not forget, mga pinangga. Prosperity will test our hearts. The believer enjoys God's blessing, but his greatest joy remains in Christ. Amen? I-enjoy nimo ang blessing sa Ginoo, pero ang pinakadako nimo nga kalipay si Kristo ra gyapon. The prodigal son wanted the father's gift. Aman akong bahin pa. Pero ang mature na believer, once the father done the treasure, than the gift. Mas gusto nimo ang amahan, mas gusto nimo ang Dios. Another one, mga pinangga, number 3, unsa ang reveal sa to by experience kung kinsa gid ta tinuod atong identity? Kanang gitawag nga mahimo kang alone or solitude. Solitude reveals whether we are of the world. Kanang ikaw ra isa. Kanang ikaw na lang isa ba? Unsa man ang imong ginatan-aw. Basing na sa tuwa karon diri, especially atong mga batanon, you are watching some pornographic material sa inyong mga TV, sa inyong mga cellphones. I can still remember sa una, way back 2000, 2002, 2003, magtanaw og mga pornographic videos ang mga batanon sa una, ang ginabuhat, mamalit pag CD. Hulaton pa nila nga manglakaw ang ilang mga mamagpapa, kay para sila ray mabilin sa balay, aya sila makatanaw og mga pornography. Pero sa inyong panahon karon, mga kaigsuonan, you can watch these things in your own cell phones. Sa inyong kaugalingong gitawag nga mga panimalay. No? Di na nimo kinahanglan hulaton nga mulakaw pa ang imong mga ginikanan, aya ka magtanaw ana nga mga butang. You can do it in your own phone. So you see? So ato makita mga pinangga nga mga kaigsunan, kanang kung ikaw ra isa, kumusta man? Unsa man ang imong ginatanaw? Unsa man ang imong ginauna-una? Unsa man ang nagdala kanimo og kalipay? But to the believer, mga pinangga, unsa man ang dapat? Psalm chapter 63 verse 6. Psalm chapter 63 verse 6. Open your Bibles with me there. The Bible says, when I remember thee upon my bed, and meditate on thee in the night watches. Wow. Kinsa kuno ang iyang ginauna-una every night? God. A believer finds delight in fellowship with God. Bisan pag ikaw ra isa, you wanted to have fellowship with God. Ang music na imong ginapaminaw, music that give glory to God. You stop listening music na naghatag og glorification sa sala, because music in our time today glorifies sin. But the music that you now listen glorifies God. You see? So ato makita mga pinangga nga mga kaigsunan, kumusta man kung ikaw ra isa? Number 4, mga pinangga, by experience, unsa ang mo reveal kung unsa imong tinuod nga identity? Your company reveals whether you are of the world or not. Imong mga kauban, imong mga ka-fellowship, imong mga amigo, imong mga barkada. The people we enjoy reveals much about us. Kinsa man nga mga kauban ang imuhang gina-enjoy, katubang mga kauban nga mga nagainom-inom, katubang mga kauban nga nagabisyo, o katong mga kauban nga nagakanta para sa Ginoo, nagatuon sa pulong sa Dios. If you enjoy the worldly activities with worldly people, then it shows that your identity maybe is not yet of God. Yung ba sa Psalm chapter 1 verse 1, blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly. A Christian may be among unbelievers, but he never feels completely at home there. His heart longs for the fellowship of God's people.
So, kumusta man? Kinsa man ang nakauban ang imong mas gina-enjoy. And I hope with the grace of God, you enjoy the company of God's people. You enjoy singing for God. You enjoy talking about Jesus. So sa itong mga nag-reveal sa ato ang tinuod na kinaiyak, trouble, mga problema, usahay, prosperity, if you are alone, and the people nga imong kauban, nga imong gina-enjoy. Now, last mga pinangga, point number 3, the Christian is not of the world and is sure of it. Ang Kristohanon dili iyas kalibutan og sigurado siya, assured siya. Now, this is a warning to false professors. Kung naglibog pa ka, ayaw sugot nga hantod kang galibog pa ka. Ayaw sugot nga naulaw lang ka. You see? Ayaw sugot nga naulaw lang kag ingon nga dili pa ka sure sa imong kaluwasan. You must be sure. It's never wrong to make it right. Kung mag-invitation sa simbahan nga ikaw mismo di pa ka sure og luwas baka akapadulong huban sa kamatayon, then you must seek help from the brethren nga nakabalo og na sure na. Many claim Christianity, but few demonstrate it. Unsa may warning ni Jesus Christ sa Matthew 7:21, not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven. If there is no difference between your life and the world's life, then your profession should be examined. A changed heart produces a changed life. Salvation is by grace, but this grace changes people. Diba, yung sa Titus chapter 2, na-reveal, ni-appear ang grace of God teaching men to avoid ungodliness. So ato makita mga pinangga nga mga kaigsunan, we must make self-examination. Basing di pa ka sure. Do I love Christ? Do I hate sin? Do I desire holiness? Do I love God's people? Is there evidence of a new life sa ako? Maybe wala pa mga pinangga, and then seek help. Ask for the help of God, the Holy Spirit. Ask for guidance sa imong pastor. Ask guidance for your Sunday school teachers, for your brethren, and they are very much willing to help. Ayaw loom-looma. Ayaw ulaw-ulaw. Kay basig naulaw lang ka nga, save ba ka o dili, naulaw kang sulti. Isulti gid ang kamatuoran. You see? And this is also a challenge to genuine believers. Many Christians have become too comfortable with the world. As what I have told you kanina, we are not called to be comfortable, we are called to be conformed with Christ. Romans chapter 12 verse 2, and be not conformed to this world. Di ta magpahiuyon sa kalibutan. The world influence us. Ang atong inistoryahan, ang mga entertainment, atong inatanaw, atong mga priorities, atong mga values, influensyahan sa kalibutan. We must guard our hearts. Let your pastor influence you. Let your Sunday school teacher influence you. Ayaw nang mag-influence sa kalibutanon. Yung mga anak at mga ginikanan, itugot ninyo nga influensyahan ang inyong mga anak sa mga tao nga nasa simbahan. Not the things of the world. The problem with many Christians today, they are full support when it comes to secular activities. But when it comes to spiritual activities, dili kay mosuporta ang mga ginikanan karon. That's a big problem. You see? Na ato makita mga pinangga nga mga kaigsunan nga pag-abot sa gitawag nga eskwelahan, may bayron nun, pila man na may activity, 1,000 ang bayron na magkabuli-buli, magkaigit-igit ang ginikanan, pinangitag 1,000 kay para lang ibayad sa eskwelahan, kay para lang ma-provide ang ikinahanglan sa anak. Na gitawag nga camp. May mo ang anak nga mo appeal ko na bayron nun 400. Pangita mo inyo diya, pangita mo sponsor. Mo na ang mga ginikanan. What's wrong with us people? Why do we have prioritize more? Why we prioritize more the things of this world more than the things of God? We say we love God, but when it comes to practical things, we will not show it. You see?
That's a big problem mga pinangga nga mga kaigsuunan. I hope by the grace of God, we will not just say we love God by mouth only. We will show it by our action. Kung giunsa na to pag-effort, mo kamang-kamang pinangita ng utang para makapait og uniform sa imong mga anak in school, para makaapil ang imong anak sa activities dito sa school. Kabalo ka ang mahitabo, pag naay gitawag ng mga kaning mga outing sa mga estudyante kay moadto didto sa dapit kay mo mutan-awan ng mga kuan, moadtog Cebu, moadtog Amerika, atog Manila, tag 30,000 ang gasto, mangutang ang mga ginikanan. Maghimo og solicitation paper. Kay gitawag nga moadto sa mga politiko. Kay nga naman, kay para makakita lang og pangsuporta sa mga anak, kay para silang kauman. But when it comes to church activities, moadto ka na? Murag luya man ko, ikaw ba? Ay lakad to. Sa diha nga mo eskwela po, kaon na, ay late na ka, bangon na! Pero pag abot sa simbahan, pasagdaan lang yun mo, kung sa mo bangon yung mga anak, that is something wrong sa ato mga pinangga. And you know, wala gyud kayo, kasing-kasing ang mga kabataan karon sa simbahan o sa Ginoo, kay nakita nila ilang mga ginikanan, wapoy kasing-kasing sa Ginoo sa simbahan. So we must change it. Kinahanglan ng zeal. Ang kadasig makita sa ato. Dapat makita sa atong mga anak that we wake up early, we prepared early for church. Dapat makita itong mga anak na may unta, bangon na mo because church! We go to church! Show it to them! Show them that you love the Lord! Ano saan nila higugmaon ng Ginoo? The best example for them is you. Ikaw, igsoon. You see, it's a challenge for us believers. Don't be comfortable. Well, in fact, kung tanawin mo ang in the worldly sense, mga kaigsunan, success is always from discomfort. Parang mga nagmadaugon sa ilang kinabuhi, they always came from discomfort, troubles. Ni-struggle sila, ayaw na niabot diha sa kadaugan. And you are willing to struggle in order for you to be successful. But how about your success in your Christian life? Be willing to struggle. Be willing to wake up. Be willing to sacrifice. Nga naman, your God made His sacrifice for you. So ato makita mga pinangga, it is a challenge for us genuine believers. We must guard our hearts. Mo ingon sa Bible, Proverbs 4:23. Please, Proverbs chapter 4 verse 23. Ingon pa ang pulong sa atong Ginoo mga pinangga. Keep thy heart with all diligence. Keep your heart. Bantay imong kasing-kasing. Kay dali ra kay na ma-discourage. Maybe as I am speaking and preaching today, Satan is already working in your heart, trying to discourage you. Don't be discouraged. And this is a call for holy living. We are to swim against the current. Ang patay nga isda, pag imong ibutang sa tubig, anuron na siya. Pero ang buhi nga isda, mo against the current na siya. Mutungas na siya. You see? The Christian is called to stand for Christ even when society goes another direction. Barugi ang gitudlo sa pulong sa Ginoo. Mga pinangga nga mga kaigsunan. Tanawa kaniyang kitawag na Philippians 2:15. Kung unsa ang imong calling as a believer, that's why you need to be different from the world as just like Christ. If you're there, say amen. Philippians chapter 2 sa verse 15. That ye may be what? And the sons of God without rebuke. Ano ko this? In the midst of a crooked and perverse nation, among whom ye shine as light in the world. How can you shine your light if you are like them? Magpalahita. And of course, it is also a comfort for God's people. Nga naman, sometimes believer feels like strangers. Sometimes, mura kag stranger dito sa kalibutan ba nga lisuda ni? Mura mag dili man uyon ang kalibutan sa ako. Mura mag kalaban ng ko perminti sa kalibutan unsa man niyo? Unsa man niya akong ginabati? Mura man out of this world. You are in the right place. Nga naman, Philippians chapter 3 verse 20, unsa ingon sa Biblia?
For our conversation. Kaning word nga conversation, it means citizenship. For our citizenship. For our conversation is in what? Tagalangit ka, igsoon. Karon pa lang daan, nung tinuod ka nga magtotoo, let me say this to you, tagalangit ka. Your conversation is in heaven. This world is not our home. We are pilgrims. We are travelers. We are citizens of another country. One day, we shall be with Christ forever. Atong Sunday school this morning, mga pinangga, ingon pa ni Kristo, you believe in God, believe also in me. Ingon pa niya, I go and prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. Balikan kaniya. Balikan kaniya. Sa comfort. Kaya atong text nagingon mga kaigsuonan, the Bible says, sila dili iya sa kalibutan, maingon nga ako dili sa kalibutan, kay dili man ka iya sa kalibutan, waong ka ni Jesus Christ diri, ug ibutang ka niya sa lugar kung diin asa gyud ka. You are not of this world. Muna usahay, muna ka out of place. You go to your work, you go to your friends, sukad ka na himong Kristohanon, di na ka makakatawa sa ilang mga joke, di na ka makasakay sa ilang mga binuang, nga naman, there has been a change in you. You became a citizen of heaven, di na kaiyas kalibutan. That's a comfort for us. Na di na kaiyas kalibutan, og naay giandam ang Ginoo para sa imo. Now as we close mga pinangga, Jesus said again, they are not of the world, even as I am not of the world. Let us remember and remind ourselves, we are not of the world in our nature. Christ already changed us. Nagtagaan ka na, partaker na ka sa divine nature. We are not of the world in our calling. Ang imuhang purpose sa kalibutan, di na lang magpadato, di na lang mahimong successful, di na lang mahimong gitawag na plaster ang kinabuhi. But you are now wanting to glorify and honor God in your life. We are not of the world in our character. Why? Because we are being like Christ. We are tested by trouble, prosperity, solitude, and company. We must live differently because we belong to Christ. And lastly, mga pinangga, our true home is not this world. Our true home is in the presence of Christ in heaven. Now let me ask you as I close, are you truly Christ? Iyan na bagay ka ni Kristo? Can the world see a difference? Makita ba sa kalibutan ang kalahian sa imo? And if Jesus were to examine your life tonight, himo ang scenario regarding our verse. Pananglitan, mutindog lang kalit si Jesus Christ Kristo tubangan karon. He will stand in our midst. Kalit-kalit lang. O niya, sa pagtindog niya kalit-kalit diri, i-examine niya isa-isa ang atong kinabuhi. Lantaon niya ang kinabuhi ni Francis, ni Presi, ni Junil, ni Tantan, ni Richard, hangtod ta tanan, paingon diri. Isa-isahon niya tanaw imong kinabuhi. Makaingon ka si Jesus, kani siya, dili iya sa kalibutan, sama sa ako nga dili pod iya sa kalibutan. Makaana ka sa imong kinabuhi? Makaana ba? Dili, no? Dili, no? Lingom lagi mo. Isa-isahon niya tanaw ba? Itong kinabuhi, isa-isahon kaniya. Makaingon ka siya, kini dili na iyas kalibutan. Sama na ako, nga dili pud iyas kalibutan. Makana ka siya dili. Igsoon, kung makaingon ka karon nga murag dili bagid pastor, thank you for your conviction. Salamat nakita ni mong mali. That's the very reason why you need to come to Christ now and ask Him, Lord, aminado ko Ginoo, that in my current situation, I can say I am still of the world. But Lord, I am yours. I am yours, Lord. Tabangi ko Ginoo.
nga magkinabuhi ko ibabaw sa kalibutan, nga susama nga dili na gyud ko iya sa kalibutan, susama sa imo nga dili ka iya sa kalibutan. You need the help of Jesus. Kinahanglan nimo siya karon. Palihog nito tanan. What song, Brother Lorange? Living for Jesus. As we sing verse 1 karon mga kaigsoon, maybe na kay gusto i-communicate sa Ginoo, na kay gusto i-istorya sa iya karon that is in your heart. Basin ikaw tong igsoon nga nagaingon nga murag di pagid ko makaingon pastor nga makaingon si Jesus sa ako nga dili ko iya sa kalibutan. Kay kalibutanon pa kay kog kinaiya karon pastor. Basin nasa to karon diri nga ang imong gikalipay nga musika is musika sa kalibutan. Ang imong sininaan is sininaan nga iya gihapon sa mga tawo nga wala pa kaila sa Ginoo. Ang imong inistoryahan basin nagsige bigay pa pamalikas sangtod karon. Ang imong mga binuhatan wapay kalahian sa tao nga wa kaila sa Dios. Igsoon kabalo ko nga ikapoy na kana. Kabalo ko igsoon nga bugat na kay ang imong kasing-kasing. Nagikapoy na ka magpadayon sa inana nga sitwasyon. Nasayod ko nga naninguha ka nga makabiya na kana nga sitwasyon nga mahimo na mabag-o ang imong kinabuhi. Di na mo na makaya kung ikaw ra isa. Gikinahanglan nimo ang tabang sa Ginoo. Munang imbitaron ta karon. Tubag kanta sa verse 1, abri ang altar para sa imo. Duol sa Ginoo. Mo tabang siya sa imo. What song, brother? Living for Jesus. We sing verse 1. Live for Jesus. You come. Abri ang altar para sa imo. Verse 1, please. You come. Do all its own. Humble down yourself before God. Ipaubos ang imong kaugalingon. Kay tabangan kaniya. Basinay nga butang nga kinahanglan nimo pangayuwag pasaylo sa Ginoo karon. You come. Humble down yourself before God. Last verse. Continue praying. Maybe there's still something na imo ang gusto istorya sa Ginoo. Last verse, brother.
Siyempre, Amen. Akong ginahangyan tanan sa pagtindog, palihog. Let's sing this song. Hymn number 316, palihog. 316, let us sing, I have decided to follow Jesus. If you're there, please say Amen. Amen. At ang kata ng all verses, kamay lang siya, let's sing all verses. I have decided, verse 1, all together, sing. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Be still. Though not go with me, still I will follow. Though not go with me, still I will follow. Though not go with me, still I will follow. No turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. The world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. Amen. Pabilis sa pagtindog, and let us close by a prayer. Our most gracious and loving Heavenly Father, we thank you for the day that you have given us, oh God. Thank you, for all the blessings, reminders, rebuke, that we have heard from your word this day. We pray that you should help us by your grace, help us to give victory, sa preaching sa imong pulong. Help us to be doers of your word and not hearers only, Diyos. Thank you for the people that you have gathered, the house of worship, oh God, I pray. We pray that you bless us all, for us to be used more for thy glory, Diyos. Sa mong pagbulag-bulag karon, we pray that you would give us, return us, sa mga respective houses, oh God, safe and sound, Oh God, we pray that you'd help us for this week, help us to pray every day, addressing you, sa mga painanglanon, help us, to have constant prayer lives, help us, to read your word, Diyos, pray, sa mga estudyante, sila mga klase tomorrow, and, sa mga night trabaho, pray, oh God, that should help us to practice, ang amuang pagiging Kristohanon, nga di lang may Kristohanon, oh God, in the Sunday, Diyos, that we are Christians, every day sa among kinabuhi, oh God. Help us, ipakita sa imo, oh God,
that we truly love you by keeping your commandments. Salamat, O God, sa imong kaayos, salamat sa imong gugma kanamo, sa imong gahom, sa imong tinuod nga kapasuluan, pasaylo mi, O God, sa mga sala nga nabuhat, na storya, o nauna-una, kinintanan, among ginapangayo, ginapasalamatan, pinagi lamang ni Kristo Jesus, among Ginoo, among manluluwas. Amen. Amen. Thank you and God bless you. Please shake your hands one with another.